Nabi Ibrahim wa n maana Namrud pʋ-peelem. Namrud yeelame tɩ wãna? Nabi Musa yeelame: ربي الذي يحيي ويميت, mam soaba la naam ning sẽn vɩɩmde la a kʋʋda. La a yetɩ أنا أحيي وأميت, mam me tʋmdame, m tʋʋmda bala wa, m kʋʋdame, m vɩɩmsdame. D be tɩ rete na wẽemsã woto fãa na fãa la sẽn tar prisonnier la yõg nebã n pagb maanda sẽn dat la t'a kɩt b yõg nebã yɩ prison wã wa yi yãlse tɩ yaa vẽeneg tɩ nebã fãa ne t'a kɩt b kʋ ye wa tɩ b kʋ yẽ tɩ yẽ ki nebã taoore. La a yetɩ wãna tɩ yembrã loog n kẽng t'a looge la a basel Ibrahim fo ne la mam vɩɩmda yã wã, m kʋ yã wã, mam ne Wẽnd fãa ye. Sã n yaa rẽ a basba tɩ Wẽnnaamã bal la fo sẽn tõk woto wã yaa mam tʋʋmda rẽ me. T'a Ibrahim lebg yɛla tɩ فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب, tɩ sã woto yaa Wẽnnaam yiisda wĩntoogã, wĩntoog sẽn yitẽ bɩ fo kɩta yi wĩntoog sẽn lot mosã. فبهت الذي كفر, t'a yirib mosã gomda tɩ pa leb n be ye. A sã n yags rɩ tɩ yaa yẽ maan botome neb n dog tɩ yẽ nan pa wa dũni ye, wala neb nin-kẽem kʋd n zĩ be n yã yẽ rogem la b yãama furi. A sã n yeel rẽ b ne tõnd dog n mika boto. A sã n yaa yẽ maandẽ tɩ be tɩ yẽ bãan tɩ lebg tulgemdi pa na n tõog wa bari la a Namrud wa n gom ne wã yaa a mim tɩ Wẽnd beem wa, a le mim tɩ Wẽnd naana la yaa bõe kɩ tɩ yẽ ges mosã, yẽ meng rɩk Wẽnd sɩb n dogl bala yẽ menga gesame tɩ wãna yẽ yɩɩda Wẽnd tũudum, a waooga a menga, zẽka a meng kɔa. Rẽ nadem-biis sã n zẽka meng n tog n yɩɩ Wẽnde waoog n meng yĩnga wakat kãngã fo lebga kifr gilli ne get tɩ hal n tog n tãab a lis-laoongã pʋgẽ neb n be tɩ mam sogl la woto bãmb meng waooga meng n tog n ta Wẽnd zĩnge rɩk wa bilgri wa ned sã yetɩ yẽ yaa kũnd fa yaa koom sik la sãmba sẽn yãka toaaga yã wã soaba ned sẽn waooga meng n tog n ta Wẽnnaam kargori mosã. Bala Wẽnnaam n yeele: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Wẽnd nelem tɩ yaa Wẽnnaam n dɩk yel-kãng n boom bãmb sãn dat yelle, bãmb yetame tɩ yella yɩ tɩ yella tar yiib n bala. Wẽnnaam yeela yã wã la bãnga t'a Firaon da meng sẽn deng taoorã menga dũni pa tar naab sẽn yɩ na wẽng n yɩ kifre n sak n yeel tɩ yẽ meng sã yetɩ yɩ fãa yitame la bala bãmb da yɩ neb yaa askiya zakiya, ned sẽn tar tʋm noogo b yama b tara yam kɔa. Bãmb na wa ne yel ning Wẽnnaam wɛɛngẽ tɩ nebã meng bãng tɩ b yagda zĩri wa b gũusã yel-kãngã rẽ gɩ paam nebã kɔa. Bala la bãmb n da vɩɩsã maan ninga yaa nebã meng ra tara yam la mosã wã yaa neb nins sẽn yaa pig maasã n waooge problème yaa ka kɔa. B ne a Firaon goama yaa a pa sak n yeel tɩ yẽ tɩ yẽ yaa Wẽnnaam soab n zẽkdga la a ma yẽ sã tɩ yɩ fãa yitame, a pa sakd n gom rẽ dɛ, a pa yalem wa. A sã n gom rẽ ned n na n wa ne a yell ye tɩ kɩ tɩ yɩ tɩ pa yɩ ye t'a yella sãam. A Namrud me pa sak tɩ yẽ yẽ tɩ yɩ fãa yitame dɛ, a yãka yelle. Nabi Musa waa ne yelle t'a yẽ sã yel-kãngã yẽ me tõe rẽ wala a pa sak n gubg yɛla fãa n gom ye. La rũm-kãngã yel solgemde fõa ne t'a yeta more wa zĩ n gom tɩ yẽ sã tɩ yɩ ya kũn fa kũn yẽ tɩ yɩ fa yɩɩme yɩtame tɩ neb sɩd pʋgda bala n pʋgd bala t'a sã tɩ yɩ yɩtame tɩ yãmb kẽnd n pa tar rogem ye n kell n pʋgẽ pa paam rogem ye. Sãn da kẽnd yaa tall sẽn dat ligdi n pʋgẽ pa paam ligda ye, sãn da me n kẽnda ne bãase tɩ b tɩpdame n kell n pa paam ye tɩ b kãagd yãmb wa yi woto bala n wokd yãmb ligda la b le yɩ maan tɩ tõnd sẽn maan woto wa tõnd me baooda woto, tõnd me maan woto n paam n dɩtẽ ge yã wã mosã wa. Donc yã wã ya waoog menga ned sã wa rɩk wa Wẽnnaam sɩ foto n dogla menga dĩinã pʋga sã n mi tɩ pa zɩɩlem. Sã n yaa zɩɩlem yẽ ned sã tɩ t'a kõta la bãngr kɔa, la sã n pa zɩɩlem a soab lebga kifre wala Wẽnnaam dĩinã pʋga a soab kiflem wala bala rɩka Wẽnnaam yell n dogla waooga meng ne Wẽnde n ges tɩ yẽnda yɩɩda yẽ sika menga ning Wẽnnaam yemsã tẽngre. Nebã sẽn gomd wotome yaa zĩig n pa yã ka beetame tɩ b yaa Wẽnde zĩig n pa yeel tɩ f yaa Wẽnd mosã tɩ b rigs tɩ yi tẽngã wa yɩb rãngã yaa ya yẽla nina sẽn pa na n sake sã n pa rẽ gom n be tɩ ãdem-biis sã n gomda fo mim t'a sã n paam sẽk bala a na yeelame tɩ yẽ yaa Wẽnnaam la sẽk-kãngã nan pa yã kɔa la Wẽnnaam maan d fãa yit b gũudum rel yã wã ya waoog meng ning la woto sẽn na maan ne tɩ sõsda ne Wẽnde wala tɩ m na n kẽ n goma ne Wẽnde. Bɔn sã fo ya waoog meng ned yaa Wẽnnaam ne fo yaa gomna yaa reer n taas la est ce que dũni wã naaba dũni naam meng yaa tɩ m député tɩ m ministre yaa fo tõe n zĩig ne nebã maan nebã tɩ na yik n kẽ yã naaba woto yãmb zak n biila naaba la fo tõe n zĩig maan tɩ na yik n kẽ yã naaba woto la gẽ yãmb na n be dũni kãn pa tõe n paam dũni neb sãnda meng n ta n wa zĩig ne neb woto bala yaam na n yã Wẽnde tɩ nina tɩ yẽ Wẽnnaam ya buudu tɩ yẽ sãn gom fãa Wẽn ya tɩ la tɩ Wẽnd maan tɩ m sãn goma yaa kelgdame a mimlem wã fãa yaa tar n yɩ dĩin goama la kɩf n goama la waoog meng goam waoog meng kãngã a yɩɩda ãdem-bi dĩinã pʋgã rẽ ned alhaala sã wa ya woto fãa gil kɛpɩ maan ne gũusg ne a soab kɔa bala ya sẽk n bã yã sã n pa rẽ kella wa yeel nebã tɩ yẽ yaa Wẽnd bala fo ne Wẽnd sã n sõsd n sa bala yaa yãmb yaa zood wa n ya red n taas wa n yaool zĩ ya lagm n taar soaba. N zĩ tʋm lagm n taa tʋʋma la f tʋm kɩf n tʋʋma tɩ Wẽnnaam menga sã n pa Wẽnnaam sugrã yĩnga, fo menga ra pa paam non-vɩɩm me wee fo ye tɩ fo ne Wẽnnaam n sõsda. Ned wã fãa yaa waoog n meng goama n tõe n yiis ne dĩinã pɔkwa. Ãdem-biis segd n maana meng yɛmba, fo menga naa neba n zĩnd Wẽnnaam naa nebã bala sak tɩ fo yaa Wẽnnaam yɛmba la f gãneg f menga wala la fo menga gom goam mosã tɩ ya wa fo ne Wẽnnaam sʋka yam lebg n tara hors antenne yãt taab tɩ nebã pa mi. Bõ ned sã n wa ne a yel fãa yaam na n yõd n goma ne Wẽnde n kelg Wẽnd sẽn na n yɛla soaba yaa la fo na n tɩ gom ne Wẽnnaam ya waoog n meng goam kɔa. Rẽnd yã wã pa tɩrlem ye, yã wã yaa ãdem-biig maan bala lebsa meng poore. Bõ rẽnd yã wã yaa ye paasd yiim soaba ned n na n maan waoog meng nabiyaamã alayhi salatu wasalam goama wala yẽme bãngdbã wala nabiya sallam dĩinã pʋga sɩd n wa fo tõdg sɩda tɩ nabiyaam yeele fo yetɩ m sakame yaa la mam tõd n pa na n maana ye fo yɛsem fo yɩɩda yella kɔa fo yaa zẽk n meng soaba. Fo sã n wa na lislaambã maan yel-kãngã fo paoogã menga. Bõ fo sã n wa kẽ nabiyaam goama n bas yɛla woto mosã ne waoog meng sabab fo lebgda kifre waoog meng ning sẽn yaa kɩf n ne yiis ned Wẽnnaam dĩinã pʋga fo kẽeda beene. Bala bãngrã beelame tɩ waoog meng kãngã me a yaa kifendo. Bala ned sẽn tõdg nabiyaam yella tɩ yaa tõdgr woto tɩ yaa wa waoog meng la fo ges tɩ fo yɩɩda woto fo bas n da maane wakat kãngã fo kẽ waoog meng ninga n yɩɩd ãdem-biig Wẽnnaam dĩinã pʋga. La sã n yaa nabiyaam n sagle fo menga pa tõe n yet fo menga mim tɩ yaa fo menga n kʋʋ koɛɛga fo yõora fo yaa valengã wala fo leb ya zũnug tʋmda tɩ fo nee tɩ erreur yi fo nengẽ fo kod Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõng tɩ f tõog n tʋm n yel ka be wa ned pa tõe n tʋm dĩinã yɛla fãa sa wa la tõnd me ne Wẽnnaam problɛma. Wẽnd sẽn na n yõg nebã sãnda wa pa b n pa tʋm tʋʋmda ye ayo fo menga tõeme n pa tʋm tʋʋmda ye n ta laas tɩ Wẽnnaam yaa fo la a maan sugri. Ça dépend ne fo sẽn gʋla bũmb ning n sũurẽ wã la fo menga sã n yaa waoog meng n tug fo lebs tɩ yella n pa sak yella mosã fo paama yell ne Wẽnnaam. Rẽnd yã wã waoog meng kãngã b yiiba a yiibã pʋgẽ détail rãmb n be be kɔa wala tɩ b sã na n pʋ yaa tõe n t'a zĩiga naase la a bɛd-bɛda la woto. Ned waoog meng kãngã wã bãngdbã yeelame dĩinã sã n gom waoog meng goama yã wã soaba tɩ yaa kɩfendo wala a nen-kãngã tɩ yiida ned Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ fasɩ na n tog n paas mosã ya fo na n maan waoog meng ne Wẽnnaam yemsa wala yẽ mosã fo pa ned neda fo pa sõd ned ye. Yẽ nabiyaamã na n kõ hadis vẽenem pʋgẽ nin-kãng soaba yẽ yaa ned sẽn yaa ala sãn bɔgɔ ned sẽn waooga meng n ges tɩ yẽ yɩɩda nebã wala pa sõd neda a pa ne tẽn kõ yẽ taga tɩ yẽ reeg n tʋm tɩ nafe. Yẽ sã n yeel bala yẽ sẽn goma bala fẽ gom pa le be lut yẽ gomda zug ye yẽ sẽn goma bala manegr gilla yẽ. Donc yã wã me ya waoog meng na kẽndre rãmb sã n tara sa baa tɩ bãngdbã yetɩ yã wã soaba a pa yiis ne Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ ye la yã wã me yaa haram, yã wã me gɩdgem wã a pa kɩf ne la a gɩdgem. Fo sã n be yã wã pʋgẽ pa gũume fo tõe n wa maana waoog meng ne Wẽnnaam la a maan waoog meng nabiyaamã alayhi salatu wasalam goama n wa kẽ waoog meng ninga n tõe n wa kẽes fo kɩfenda pʋgẽ. Rel la tɩ moarã yeele yã wã yaa baabe n na n gom waoog meng sẽn yaa haram la ned maana meng yel solgem yaa haram tɩ moarã pake ne aya re ayar Wẽnnaam sẽn gom Suratul Qasas pʋgẽ aya 23 zigi soaba yeela be tilka addarul akhira togs fo woto wa tɩ looga yaa laasr zaka tɩ Wẽnnaam tɩ laasr zaka naj'aluha tõnd Wẽnnaam maanda lame n kõ ya arzẽna lillazina neb ninsi la yuriduna bãmb dãmb pa ratɩ uluwan zẽk n menga fil ard tẽngãngã poor zug ye wala bãmb dãmb neb nins n pa tar baoog n menga n maan meng lab bala n zems b meng Wẽnnaam yem valengã yẽ me sika meng n naaga meng Wẽnnaam yemdã pʋgẽ la a gãnega meng ne a yem taasa. Wẽnnaam yetɩ laasr arzẽna zaka maam Wẽnnaam maan lame neb nins n pa rat n maana baoog n menga tẽngãng poor zugu wala fasadan b leb n pa neb me sẽn dat n sãame tẽngãngã ye. Fasadan maana yaa moã yaa wẽn-kɩɩsga ned sã n wa kẽng tẽngãngã zug tɩ yaa wẽn-kɩɩsga la a tʋʋma dĩinã pʋga yẽ yaa ned sẽn dat n sãam Wẽnnaam tẽngãngã. Wẽnnaam me yeelame wala tufsidu fi lardi ba'da islahiha ra sãame tẽngãngã Wẽnnaam sẽn malga logr poorẽ sãangã yaa zibgo sãam tẽngãngã ne lagm n taar tʋʋma lagm n taar loɛɛga lagm n tar goama haya wẽn-kɩɩsg tʋʋma wẽn-kɩɩsg loɛɛga wẽn-kɩɩsg goama wã yaa tẽngãngã sãango. Rel neb nins n pa kẽnd ne waoog menga la b leb n pa wat ne sãangã tẽngãngã poor zug yaa sabab tɩ ãdem-biisã dĩinã sãamdẽ wã. Wẽnnaam yeelame tɩ yaoolem zaka Wẽnnaam yeelame tɩ arzẽna bãmb dãmb la Wẽnnaam na n kẽes Wẽnnaam maana arzẽna bãmb dãmb yĩnga tɩ Wẽnnaam tɩ wal aqibatu bãng tɩ baas neere lilmuttaqina a bee ne neb nins yaa wẽn-zoatba. Wẽnnaam ãnd fãa gil kɛpɩ tɩ d yẽ wẽn-zoatba ned sẽk n menga yel Wẽnd sẽn gom ka wa wilgame tɩ ãdem-biisã dat arzẽn n kẽ bɩ a zoe sã n waoog meng kɔa yã wã yaa sẽn dat n wilg tɩ waoog menga a yaa sabab n gɩda fo ne arzẽna kõom tɩ bãngdbã yeele aya kãngã a kõta vẽenem tɩ sãamdba neba vɩɩmã pʋgẽ neba yaa kõbg a tã wala neba yaa kõbg a tã pipi neb kõbgo bãmba rãmba bãmb menga kẽnda ne sãang a nia la waoog meng a nia. B sɩd tʋmda woto me b rata rẽ wẽnd la yuriduna pa rata bãmba rãmbã rata waoog menga b rata sãanga b sɩd tʋmda waoog menga tʋʋm tɩ yaa vẽelga b sɩd sãamdame kɔa bãngdbã yeelame tɩ yã wã yaa bãmb Wẽnnaam bõn-naandsã bãmb n tʋg yaa wẽng n tɩ yɩd kɔa wala neb sẽn kẽnd ne waoog menga la b leb n kẽnd ne wẽn-kɩɩsg tʋʋm la b sãamdẽ la b leb yaa sabab tɩ nebã kẽnd wẽn-kɩɩsgã pʋgã bãmba yaa Wẽnnaam bõn-naan wẽemse n na n paas yaa neba bãmb rãmba bãmb rãmb la Wẽnnaam sẽn sifa la yuriduna uluwan fi l ardi wala fasada bãmb pa rat zẽk n meng tẽngãngã poor zugu b leb n pa rat wa ne sãang yaa wẽn-kɩɩsg ye bãmb rãmb la Wẽnnaam sẽn pẽga Wẽnna kẽesd bãmb pʋgẽ sẽn na n tʋg n paas tãab soab la baase bãmb dãmb meng rata sãanga la sãangã tɩɩd ka be pa tõe ye pãng meng tõog meng sẽn na n wa ne sãang ka be nina meng ratame n maan waoog meng la waoog mengã meng tõoga ka be ye fo ba ne.